ក្រីក្រនេះវាមានប្រភពចេញមកពី careless នៃការប្រមាថធ្វេសប្រហែសហើយនឹង laziness នឹងភាពខ្ជិលច្រអូអាមិនទេអាវាមិនដែរខំរៀនស្អីខំទៅខំហ្មងអាក្រមិនដែរខំមានទេគឺខំមានទប់តែគ្នាបាទអញ្ចឹងក្រយូរហើយយំវាប្រមាថអញ្ចឹងបងប្អូន bad karma will come back to the bad doer ផលកម្មអាក្រក់ណាកម្មអាក្រក់នេះវានឹងត្រឡប់មករកមនុស្សធ្វើអាក្រក់ឡើងវិញ you will reap ពាក្យថា reap ប្រើតែទទួលផលដូចយើងធ្វើចំការធ្វើស្រែយើងច្រូតកាត់វាគេថា reap រីឯពាក្យថា sow នេះប្រើតែសាបព្រោះអញ្ចឹង you are so cold blooded ណែឯងគឺឈាមត្រជាក់មនុស្សឈាមត្រជាក់មនុស្សអាក្រក់ឈាមត្រជាក់ you will reap what you sow អ្នកឯងនឹងទទួលបានផលកម្មនៅអ្វីដែលអ្នកបានសាបព្រោះដែលភាសាបាលីគេហៅថាកម្មម៉ាំងពិជាងកម្មជាពូជបាទយើងដាំផ្លែណានឹងបានទទួលផលនឹងវិញអញ្ចឹងដូចថាបងប្អូនដាំផ្លែខំប្រឹងរៀនឥឡូវនឹងព្យាយាមអង់គ្លេសរៀនតិចផលនៃការចេះវានឹងមានជាក់ជាពំខាននេះគឺជាច្បាប់របស់អាចជួយឧបត្ថម្ភគ្រប់គ្រងនៅគម្រោងមេរៀនសន្តានអង់គ្លេស35ថ្ងៃតាមវីដេអូនេះបាទសូមអរគុណជូនពរបងប្អូនសុខសប្បាយបាទសូមគោរពជម្រាបសួរបងប្អូនអ្នកសិក្សាភាសាអង់គ្លេស35ថ្ងៃយើងទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងចូលមកដល់ឃ្លាទី288ហើយឃ្លាក្នុងឱកាសនេះខ្ញុំប្រកាសថាខ្ញុំបាទសូមគោរពអរគុណបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលបានជំរុញលើកទឹកចិត្តហើយយើងដើរមកដល់ថ្ងៃទី288គឺជាដំណើរដ៏វែងឆ្ងាយហើយណាបាទដូច្នេះយើងនៅតែបន្តទៀតសម្រាប់កិច្ចការងារសិក្សាមួយនេះហើយខ្ញុំដាក់ចំណងជើងថាសាងកម្មណាបានកម្មនោះវាជា phrase មួយដែលយើងប្រើពាក្យ you will reap what you sow ហ្នឹងគឺមាននៅក្នុងមេរៀនរបស់យើងអញ្ចឹងបងប្អូនបាទហើយខ្ញុំសប្បាយចិត្តមែនទែនបងប្អូននៅតែជំរុញលើកទឹកចិត្តជាមួយគ្នាណាបងប្អូនបាទអញ្ចឹងសម្រាប់បងប្អូនដែលមានសិភៅនេះនៅក្នុងដៃបងប្អូនបើកមកទំព័រទី138ណាបាទហើយសម្រាប់បងប្អូនដែលអត់ទាន់មានសិភៅនេះអាចជួយជាវបានតាក់ទងទៅក្នុង page ដេករៀនណាបងប្អូនជាការគ្រប់គ្រងនៅការផលិតមេរៀនល្អៗច្រើនបន្តទៀតណាបាទអូខេតោះឥឡូវclear ទី1ដែលយើងរៀននេះគឺតាក់ទងនឹងពាក្យថា come រៀនអំពីពាក្យថា come ដោយពាក្យថា come from នេះជាទូទៅយើងប្រែថាមកពីកន្លែងណាកន្លែងណីមែនទេជាទូទៅយើងឧទាហរណ៍ come from here from there អញ្ចឹង come from វាមានអត្ថន័យលើសពីហ្នឹងអញ្ចឹងទី1នេះគឺយើងយកន័យថាមកពីទីកន្លែងណាមួយណាមកពីនេះមកពីនោះ come from ឧទាហរណ៍យើងនិយាយថាខ្ញុំមកពីប្រទេសកម្ពុជា I come from Cambodia នៅក្នុង phrase នេះខ្ញុំសូមជម្រាបបងប្អូនថាបើសិនជាយើងមិនចង់ប្រើពាក្យថា I come from Cambodia ទេយើងប្រើ verb to be ក៏បានដែរយើងអាចនិយាយថា I am from Cambodia ក៏បានដែរចឹងណាបងប្អូនបាទអូខេបាទក៏ប៉ុន្តែយើងមិនអាចនិយាយថា I am come from ទេអត់អាចនិយាយថា I am come from Cambodia ទេដកមួយចឹងណាបងប្អូន I am from Cambodia ក៏បាន I come from Cambodia ក៏បាន alright នាងមកពីប្រទេស Australia okay she comes from Australia បាទនាងមកអំពីប្រទេសអូស្ត្រាលីក៏ប៉ុន្តែវាមានអា clear មួយនោះវាលើសវាអត់មានមកពីទីកន្លែងទេប្រើពាក្យ come from ដែរតែមិនមែនមកពីទីតាំងដែលយើងប្រើពាក្យថាមានហេតុមកពីឬក៏មូលហេតុវាចេញមកពីអញ្ចឹងវាអត់មាននិយាយរឿងទីតាំងទេក៏ប្រើពាក្យថា come from ដែរអូខេឧទាហរណ៍បែបនេះដេកបួសដល់ក៏បាទគេប្រើឃ្លាមួយថាភាពក្រីក្រមានហេតុមកពីការធ្វេសប្រហែសនិងភាពខ្ជិលច្រអូសនេះគឺយើងនិយាយថាភាពក្រីក្រហ្នឹងវាចេញមកពីអីគេនេះអាចនិយាយថាវាចេញប្រភពមកពីការធ្វេសប្រហែសនឹងការខ្ជិលច្រអូសធ្វេសប្រហែសនេះគឺសំដៅដល់ការប្រមាថណាបងប្អូនបាទចង់លេខគេថាម៉េច poverty comes from carelessness and laziness អញ្ចឹងអា come from កន្លែងនេះយើងប្រែថាវាចេញមកពីឬក៏មូលហេតុវាចេញមកពីអញ្ចឹងវាអត់មានសំដៅដល់ទីតាំងទេដូច I come from Cambodia ទេអញ្ចឹងវាប្រើ come from ដូចគ្នាមិនអញ្ចឹងបងប្អូនបាទ so poverty comes from carelessness and laziness ភាពក្រីក្រនេះវាមានប្រភពចេញមកពី careless នៃការប្រមាថធ្វេសប្រហែសហើយនឹង laziness និងភាពខ្ជិលច្រអូសវាប្រមាថបងប្អូនបាទប្រមាថធ្វេសប្រហែសទៅអាមិនទេ
វាមិនដែរខំរៀនស្អីខំទៅខំហ្មងអាក្រមិនដែរខំមានទេគឺខំមានទប់តែគ្នាបាទអញ្ចឹងក្រយូរហើយយូរវាប្រមាថអញ្ចឹងបងប្អូន laziness ខ្ជិលបើឯងមិនឡែងឯងឡែងមកជីវិតឯងនៅតែក្រទៀតណាបងប្អូនបាទនិយាយអញ្ចឹងទៅវាទៅជាការប្រមាថការធ្វេសប្រហែសអានេះគេហៅ carelessness អូអញនឹងជារៀនស្អីតែបើសិនជារៀនខំប្រឹងរៀនគេខ្លាយជាអ្នកមានគ្រប់តែគ្នានោះហ្នឹងគ្មានអ្នកក្រទេខ្វាយអ្នកទៅរៀននៅតែក្រហ្នឹងណាអញ្ចឹងទៅវាធ្វេសប្រហែសជាការប្រមាថណាចឹងឯងវាធ្វើឲ្យយើងវាអត់មានដំណើរការទៅមុខទៀតអញ្ចឹង poverty comes from carelessness and laziness អញ្ចឹងហេតុភាពក្រីក្រហ្នឹងវាធ្វើវាចេញមកពីការធ្វេសប្រហែសប្រមាថពាក្យថាប្រមាថមួយម៉ាត់មានន័យជ្រៅបងប្អូនប្រមាថហ្នឹងគឺធ្វេសប្រហែសនឹងខ្ជិលចូលប្រមាថបងប្អូនចាំសិនចាំមានសិនចាំខ្ញុំធូធាសិនអីហ្នឹងអញ្ចឹងចំណុចមួយដែលខ្ញុំចង់ជម្រាបជូនលើកទឹកចិត្តដល់បងប្អូនឬក៏បងប្អូនមិនថាអ្នកសិក្សាទេគឺថាអ្វីដែលអាចធ្វើបានធ្វើភ្លាមកុំប្រមាថកុំធ្វេសប្រហែសសោះបងប្អូនបាទ alright so ដោយពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងថាប្រមាថតោមច្ចណោបទាំងណាភាសាបាលីគឺថាសេចក្តីប្រមាថអាការធ្វេសប្រហែសគឺជាទ្វាឈ្មោះទៅរកសេចក្តីស្លាប់ហ្នឹងគឺស្លាប់ប្រយោជន៍ឧទាហរណ៍ថាឱកាសដែលត្រូវរៀនបានដែលត្រូវអភិវឌ្ឍខ្លួនមានឱកាសអានសភៅអីបានអត់ទេចាំសិនណាចាំសិនទៅចាំសិននឹងរហូតអញ្ចឹងប្រយោជន៍ដែលគង់នឹងបានពីទង្វើដែលយើងធ្វើឥឡូវហ្នឹងយើងអត់បានធ្វើវាបាត់បង់ទៅវាស្លាប់ទៅតាមពេលវេលាអញ្ចឹង it comes from our carelessness ការធ្វេសប្រហែសអញ្ចឹងបងប្អូនបាទ alright យើងមកចំណុចមួយទៀត I feel so sleepy now I think it comes from overeating I feel so sleepy now យើងប្រែថាខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាដូចងុយគេងដល់ I feel so sleepy I think it comes from overeating ចឹងតែម៉េចខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាងុយគេងណាស់ខ្ញុំគិតថា it comes from overeating ប្រហែលជាវាមកពីវាមកពីអាញ៉ាំច្រើនពេក overeating នឹងញ៉ាំជ្រុលញ៉ាំទៅអាពោះនឹងវាហេលហាលអាហ្នឹងគេថាញ៉ាំជ្រុលណាយើងអាចនិយាយទៅហល់ so I feel so sleepy now I think it comes from overeating អូងុយគេងដល់ប្រហែលជាញ៉ាំជ្រុលមកទៅញ៉ាំហើយយូរពីងុយយកគ្នាមកបាទ alright បាទមកចំណុចមួយទៀតបងប្អូនគេប្រើពាក្យថាត្រឡប់មកយើងប្រើពាក្យថា come back អូខេឧទាហរណ៍ពេលណាអ្នកត្រឡប់មកផ្ទះវិញយប់នេះមកវិញផ្ទះម៉ោងប៉ុន្មានអូនចាំមែនទេយើងអាចនិយាយទៅ when will you come back home tonight តើអ្នកនឹងត្រឡប់មកផ្ទះពេលណាយប់នេះមកចំណុចមួយទៀតក៏សំខាន់ដែរគេប្រើពាក្យថាម៉េចកម្មអាក្រក់នឹងត្រឡប់មកកាន់អ្នកធ្វើអាក្រក់វិញជាមិនខានមិនដឹងពេលណាទេណាយើងប្រើពាក្យថា bad កម្មអញ្ចឹងការមៈបែបនេះគឺសរសេរបែប style សំស្ក្រឹតបើបាលីគេសរសេរ KAMMA អញ្ចឹងណាអានេះ style បាលីសំស្ក្រឹត so bad កម្មឬក៏ bad action យើងប្រើអញ្ចឹងក៏បានដែរ bad កម្ម bad action will come back to the bad doer អញ្ចឹង the bad doer ហ្នឹងគេថាអ្នកធ្វើអាក្រក់បងប្អូនបាទ okay to the evil យើងប្រើពាក្យ the evil ក៏បានដែរមនុស្សធ្វើអាក្រក់មនុស្សចិត្តបាប so bad karma will come back to the bad doer ផលកម្មអាក្រក់នេះវានឹងត្រឡប់មករកមនុស្សធ្វើអាក្រក់ឡើងវិញវាជាមិនខានទេមិនថ្ងៃណាបាទដូច្នេះហើយបានជាបណ្ឌិតគប្បីភ័យខ្លាចនៅក្នុងការធ្វើអំពើអាក្រក់ so bad karma will come back to the bad doer so try to do a good deed alright clear មួយនេះគឺជា clear ពេញនិយម okay you are so cold blooded you will reap what you sow បាទពាក្យថា cold blooded នេះគេសំដៅដល់ cold blooded person ប្រែថាមនុស្សឈាមត្រជាក់បើយើងនិយាយពីសម្លាប់ណាគឺមិនញញើតដៃធ្វើអាក្រក់បែបមុខស្រស់អាហ្នឹងបងបាទអត់មានចេះញញើតខ្លាចអាហ្នឹងគេថា cold blooded គេថាមនុស្សមុខស្រស់ណាមនុស្សឈាមត្រជាក់បាទមនុស្សឈាមត្រជាក់ cold blooded You are so cold-blooded. You will reap what you sow. បាទថាម៉េចអូណែឯងចិត្តអាក្រក់ណាណែឯងអាក្រក់ឈាមត្រជាក់ You will reap ពាក្យថា reap ប្រើតែទទួលផល
Đôi dương thưa chầm ca thưa sái dương chốt cặp vậy cái ta reap. Ri ai biết ta so ní ta sạp pro. Chẳng you are so cold blooded này cứ chuyên về chữa mà nó chuyên về chữa mà nó có chuyên về chữa. You will reap what you sow. Nè ấy nâng ta tua ban phal cắm nữa quay đến nè bán sạp pro. Đại bề sa bà lấy cái hào ta cắm mang bị chẳng cắm chỉ bụi. Bà nhưng đâm play ná nâng ban ta tua phal nâng vinh. Chẳng đôi đó bóng ôn đâm play không prâng riêng là lâu nâng phi dương mong lê riêng tích. Phal này ca chết viên nâng miên chết chia bụng khàn. Ní kì chỉ cho bà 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 thầm chít. Alright, so you are so cold-blooded. You will reap what you sow. Alright, yeah. Mau mùi tiết cao ta sầm khăn chiêng nâng ban đây tha dương pra bê ta come đấy cứ come before. Mau bị môn, mau bị mục, cao ta mau bị mục. Okay, chẳng ưu tì hỏi. Côn nó bọc nhóm cứ sầm khăn chiêng ca nghe trong chuyện này. Chẳng à biết ta come before lại ní ta cứ trâu ta đào mục trên này. My kids always come before my job. Bà này tha bờ dương gặp bông ở thua ca nghe mấy cái đó ta lưu ta côn chư côn miên bánh hãi cứ ta lệ ca nghe cho ta rô cô này cứ bắt đầu ăn tập hiệp ai côn mồn chẳng côn năng ánh cứ sầm khăn chiêng ca nghe rồi bọc nhóm tự tiện. My kids always come before my job, so they are very important for my life. Alright, bạn màu chùm đạch mùi tiết sau có phía bọc nhóm sầm khăn chương vầy tầng bà chẳng gì tha dương trọp sầm bát lan sẽ tận nơ mấy cái đó vì sầm khăn vì lối các bạn mình sầm khăn đó trọp sầm bát robot nhóm tỷ. So my health comes before anything else. My health sau có phía bọc nhóm comes before cứ vì miền ăn tập hiệp buộc nè vì sầm khăn chương vì miền ăn tập hiệp chiếng anything else chỉ chiếng ở vầy tầng right, some kind of sort of peep. So my health comes before anything else. Alright, bạn. Mau trong đợt mùi tiết cứ tâu chỉ mùi cái bà biệt là come along mặc tâu chỉ mùi bạn. Đây là sao cái thằng mấy nhóm nâng tàu căn club hạt pra này lâu ní tâu chỉ mùi không tế nãy trong tâu chỉ mùi không tế để dùm bà biệt là I am going to the gym now. Do you want to come along? Trong màu cho mùi khi đó, do you want to come along? I will go to the gym now. Alright, yeah. Hai bạn clear mùi tiết khi nhóm nâng bằng hai nhà vầy mùi đòn nè xôm màu cho mùi khi mà ta mà nhóm máu nè đừng tham ấy. I will show you something. I will show you something. Come along with me, please. Come along with me. Mà ta khi nhóm, alright, bạn. So before we finish our class, as usual, we go back to our first phrase and learn how to talk in English together. You can practice speaking or listening to me for beginners, and we can start listening together. You know, English takes time. We cannot understand or we cannot use English by only spending a short time, so it takes time. We have to be patient. Learning language is a life learning, you know. Language is a long life learning. It takes time. All right. So first phrase we use the word come from. Here, come from the first. The first that we are going to learn today is come from. Refer to a place we come from one place to one place. We use the word come from. Alright. And I come from Cambodia. So which countries do you come from? You can say I come from Cambodia. My country is Cambodia, so I am from Cambodia, or I come from Cambodia. Alright. And one more example is that where is she from, or where does she come from? You can say she comes from Australia. She comes from Australia. Right? And one more is we do not talk about place. We use the word come from, but refer to causes. Refer to root causes that it's from, not places. For example,
we use the word poverty. Poverty comes from carelessness and laziness. So these two things are necessary. We should learn and be careful. If we can do it right now, do it right now. Start doing it right now. Don't be careless, like just wait and wait and wait and wait. So if you can do it right away. And try not to be lazy. You know, everyone has laziness in themselves. Okay, but we must try to overcome or try to get rid of our laziness by trying to work as many things as possible. Try to be active. Try to do something useful for yourself and for society. So poverty comes from carelessness and laziness. All right. And I feel so sleepy, like I feel so sleepy. I think it comes from overeating. I feel like I'm fat. I think it comes from eating a lot of oily food. I think my English is not good. It comes from my laziness. It comes from lack of practicing. You can use that way, all right? Yeah. And one more is come back. Come back. When you go and then you come back from one place to one place, something like that. When will you come back home tonight? When will you come back home? I'm not sure. All right. And for this one is that we use about the word person, bad kamma. Bad action will come back to the bad doer. Bad action will come back to the bad doer. So when you do something bad, surely bad karma, bad result will come back to you. This is the truth of nature. All right. This is the law of nature. Okay. So like you say, you are so cold-blooded, you are so rude to me. You will reap what you sow. You will reap someday. You will reap what you sow for sure. Sooner or later, you will reap what you sow. All right. And one more, we use the word come before. Come before means we give the majority to something or to somebody. All right. For example, we use like my kids always come before my job, so I give the majority to my kids. If my kids are in trouble, I have to give up my job, I have to quit it and go to see my kids. So my kids are always come first. I give the majority to them. All right. And for one more thing is like my health comes before anything else. Yes, come before anything else. Yeah. One more example, go along with, come along with. Okay. Yeah. I am going to the gym now. Do you want to come along? I am going to the gym now. Do you want to come along? Like, you want to go with me? All right. We use this phrase, right? And one more example, I will show you something. I will show you something. Come along with me. Come along with me. And there are some new words that we are going to learn is that carelessness, laziness, sleepy, overeating, doer, and anything else. So that's all for today. Thank you so much for your support and see you next time. Bye-bye.